Это улыбочка, улыбочка. Акса суруси? Я. Что за вело? А, Командалъе цӀер чи вуго, волейбольный командалъе. Волейбольный команда. Ильясину, Ильясину капитан. Тренера эло улъал огъе. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Изандерил жамагӀат. Чаля. Кушарла. Оператор лъевгеви. ЧӀикӀер лъазу жо вега. Тене икӀасубича ахӀо ароси бецӀотурева дидисилъа. ЧӀарачӀахъачара лехъо айдуд вегулъе. Хъер. Удусе авал. Хе, бецӀутӀана ай шуни цӀагье отилъа че отлидешахъо. Ушти чуда ай? Чугади. ГелкӀил чи вед. Халил ХӀажи. Ва, главный гьагелъи ойни. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Бака, бака, абал замай. Щиго удаги туйла. Убе багьалъухъе вера ой. Зарала, мен ну главный. А, главный видах. Къеде осо. Алъела кошал ках. Решенадо дихье, ресудо даре. Берук менле асуб гьурка, илас кираш радиса кираш хатсуду вина. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Гьасде гьабе итлъе бего ва кьилхъа хъесун дугулъа. Итлъуго дужалъ мачталъи дешхъиделъ мачунаг рекъе. Жижере щелъи гурулъа ниятилъи эна башила дуд бугеда беха. Гьадуде ахалъи ва ахалъи. Аллас къуришал итлъе жижере щелъ гьасде, жере щелъе жа башиледа замалъиге. Шода хӀадурлъила лотихьа итлъе кӀавле уле гушел додбе. Кьадарилъа гьада, но 40 май, именно 40 май лъие шарагъула, жер шаште бухье гьорагъула. Май боцӀулъиге кьадарилъа итла Алласа къуречала гьаштеда. Чагада шокъела хӀадурлъилие шода удубелагуе. Акьоди гӀолохъади лахъ вухъедисила геттесила интерес манихъа гӀахьалъила лотами, гьачула гурулъа ниятилъи эна башилар кколе. Гьажаби башиларотли ула. Биография, иттаби гӀерат гьажа. КӀиреле урудулъ вукьони дандилъехъе, чачанулъе ури дандилъехъе, гьуге МахӀачхъалалъилеве конкурс аварагасу биография бекъохьидалъе. Гьажа аварагасу биография бекъедекӀосу бекъере идахудубе, чигве удуцу удубе бикӀваса, спортлъия хухила дулатли хӀакъалъе. Гьажа гьудехъ хъвари ире, гӀалайгьиссалату вассалам, во тур лъала соревноваться гвару адавитлъе. Убе ире хъвари гьуде аварагасу, гӀалайгьиссалату вассалам, цо биографиялъе. ЭкӀо хъурхъа соревноваться гвару адалъари ире. Исуда аварагасу, гӀалайгьиссалату вассалам, Башилеялуба ачада бакелъидейин вехе. Бугъусалта хиёкида гьудетлъе гьагетлъе. ЧижекӀуса гьуде бакӀуш гӀолли чамила, гьавлъия гӀахьалъи интерес гведав. Итлъе Алласа къоречала гьалъа хедула хъехада дандилъи челебуи, чекӀола, гьушде данде ачитӀур битӀа Къуръанла гьушдела уш гьуде гӀолохъаби. Гьаги гьаккадилорда спортлъи тахеда. Угел ишали ихтилот асигъат уш гьуде. Гьуде челечела гьадилаги кӀира гьай, конкурсели бигири гьуде бигири специально шо гьуде бири гьуде гьуде жиер шети сигу сига. Уду алифят вахъе сигу сига бишада камам сигу кидалъе. Гьубела гӀуцӀилорса, челе гуруса, челе чо гъили гъирале къуруса, укъгӀе тавалли хага дандилъи акьуллъи бекъе гуруса. Итла гьабе башиларалъула, гьабе гьаштевли удуе дичӀиси итла асубхӀулагьуе Алласа къоречала. АсубхӀула удуба атӀуллъи бекъего имам Шамилуса гъазаватлъи видалъи мурид волде гьвере уйдудбе. Ачада дилъига интереси мунулъалъе вухана вушде видавулевада асубхӀула. ЭбилтӀала гьабе гваротлъиха гьабе. Чигве багьада къагӀилъахъе гуяла, хисила дагьула бикӀида бииха цуйхъе гуа. Гьабе гваротлъи магӀнавидаби мисаллъи гуа. Жиги гьалъи велаби гӀолохъади гӀуцӀила. Жиги гьалъи, гьади иштафатлъи гӀолохъади чагада итлари гуруду. ГӀалимзанилъа удуду чиго гӀуцӀиласа. Ашватлъи вали уштада идода гьанатлъи интерес веда гӀолохъади. ХӀуббул ватӀани минал иманилъе аварагсу хӀадис леведа, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламсу, идода живеда вужада гьани квилъе, гьалъи уду къимати квилъе, гьани диге тӀо квилъе, гьалъи къимат гьечӀине, гьудубе жижи экӀвасу, мусада экӀвасу гӀамаведа бикьарода. Гьази акьуда кошода гьула, гьулъехъе гьаналъа шода къимати бекӀехъе, шода дули гуяла, уште бекӀера шода къимати. Гьу магӀналъи леведа би гӀолохъадила гьу кошода гьуллъи уни башула баши, гьагаса шодода гӀамалъигаса гетта бекъурулъа кӀурулъа, челлъуче бекъуликъи, челлъуче кумукиле кӀурулъа кьда магӀна ведаба. Тутдала Шамилиса бекъареда буште къора азамалъиге ракӀуриге къелъи чекӀо унгъила рида гӀолохъалила лъогъолъун кьирче дилъа гьаду къора инлъи аха, ну, кӀада жо бухьелъ манлъи. Узамалъ усу бужу веда андеда лехоре каба. Чутдала Шамила магьана челлъуче къедила рида инкӀидан досатлъи. Ухъа гӀелъихъе гӀолохъадилу челлъуче поддержка урса, чуйтӀа дохьал, гьу магӀналъиге сулавдабе, Алласа къоречала итла гьажа асуб хӀулаве башледаведа. ИчӀи главный гьула гьажу аварагсу хӀадисда тӀине итла чӀоро гоцӀи гьабе. Дагъисталъи буго жижеш ишгареда конкурсел. Итлаге рогъури учарал итла ухлугунаш ледаведа. ЧӀоро гоцӀи ваш ледаведа, хъехъедо рихвада гьу касела хъегира тӀамила чела архъуда гьула гьубела гӀахьалъ ледаведа улъа, укидехси. Хъехъедо укануге алъ гьубела тӀубали ичӀахъал бехле гъура. Гьази Алласа къоречал итла къинила къини, الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، أتى الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته، كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، كل العرب في خدمته، سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته، جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعا لحضرته، نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا بإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا بإجابته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا بإجابته. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله أكبر. الله أكبر. Гьанже чӀорагат мухьдехъу бешла. Убеведа главный конкурс алъи.